tang ni samung to especially sini to norok saimano जों sini tang kai sini tiprasani rice no जों tubunani je sini kobang ma demand tongo o demand no bage fulfill khlaina abon samung khlaijaknai abono karoi tabuk ang je 9 ashram baribo je constituency o basakha a jagani lokulo gano 18000 bodika borokni suk dukho nainani abani dorkar tongo jani area bo tam manui ngya bia lungui tong ani borok bo jaga jungjalo klai tong aborok nainai especially tabuk sini main engkai ani 9 ashram bari engkai Bangladesh border share khayo engkai aingte agirako saimano je illegal khayo amo haigai Bangladesh ni borok habui tongo pulis ang abro nang protect khlainai arpore jodi ani area bo tirok jodi manu yang dongkai haipano sini tiria disi o tini department kre haipano ang trai khane ani borok jate mo dry season o ti manu ya tangthon ang abrok trai khane samung khlane to kabang mano blueprints ramjak tongo kaisen pore bahake khlainai hinga abono especially sini khe mono je jong janjani constituency o samung khamani bising dipano sini kaisa main ideology ba sini main kaisa nahar mung tongo abo angkai sini tiprasani sini land no protect khaini sini tiria sini land no protect khlainani te illegal migrant jok phai tonai rong no bongno stop khlainani te sini tiprasa ko je thamani tripartite ko je khlaimani abro no implement khlainani abono sini poi phula sakang nahar mung abon tongnai tini to amo haikuna asuk thai to tini ya farje ko tini jesini 24 jona jesini MDC apply hoi phaika borno jotona samaisa rekha buskangni talogo khakhayo sini asuk thai rok ya farjagan hne abo sini habu bagrano decision khlainai bo borokno bo asuk thai ya farjagnai hambai।